Дадех лаьцна долчух ду, АллахӀа къинхетам бойла вайх а, цунах а, цуьнан ерриге хан дӀанисйина хилар. Нагахь санна цунна со гича пӀераскан дийнахь, буйнахь жайна а долуш, цо соьга алара: «Сан кӀант, садаӀа, тахана садоӀа де ду», – олий. Тоьар ду, садоӀучу дийнахь жайнаш ма деша, хӀунда аьлча дешаран дийнахь хьо жигара хилийтархьама. Чай молчу хенахь оха шега цхьаъ хаьттича, цо алара: «Дала нисде шу», – олий. «Дарсан хан ян лууш ду шу чай молчу хенахь», – олий. Шен мутаӀелимашца, шен вежаршца новкъа валара иза, талла а водара иза. Урс хьокхий жижиг доттара цара. Иштта шайна юкъахь цхьацца тайп-тайпана ловзаршкахь къовса а лора уьш. Цаьрца самукъадалара цуьнан. Цаьрца садаӀа ара а валара иза. Иштта дешаран хан яра цуьнан, жайнаш яздаран хан яра цуьнан, гӀалаташ нисдаран хан яра, нахаца гуламашкахь охьахааран хан яра. Цкъа цхьана юкъанна цуьнан хьоме доттагӀа веана хиллера хьаьжцӀа. Цу дийнахь цо элира: «Соьца цӀа чохь цхьа а ма виса», – аьлла. Цо тхоьга а, шен хӀусамнене а элира: «Со сан доттагӀчуьнца вита, тхоьца цӀахь цхьа а ма виса», – аьлла. АллахӀа къинхетам бойла вайх а, цунах а.